I thupi diu ahile, na chunga ipi soh jongle, na natoh chu molso in, ti ahi. Paul in Timothy koma, 2 Timothy bung 4 chang 5 na a chun hitin ana sun in, nangma vang imalam jouse a limgeh chan um jingin, thoh hahsa thoh in, tengle na lhacha natoh chu bulhit molson, ana tin. Tengle chang 10 a pat i sim kit na ahile, Demas, tulai vannoi leiset angailut jeh in, keima eidalhan Thessalonica ache tai. Crescens Galatia lama achen, chule Titus Dalmatia lama ache. Luke changseh keima toh ka um e, Mark hin puiyin lang hung lhon in. Ama chu lhacha natohna a ka dinga phachom tah ahi, ana tin ahi. Pathen a thutheng bonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Tulai a ngaito dinga poimo tah khat aumin. Chuchu ipi ham itile, hinkhoa hi ipi hijongle soh thei ngencha ahin. Hetmasah ding, hetmasah khatcha neilouva hinkho hi iman u ahin. Apha ngencha jong aumpon, aphalou jong ahung lhung ji e. Aphalou ngencha jong um jing ding ahipon, apha jong hung lhung kit ji ahi. Khatvei le molsang chung nagei ding ahin. Khatvei le damkom sung nagei ding ahi. Khatvei le kho vah sing seng intin, khatvei le hung jing kit ding ahi. Chuchu hinkhoa ihet chensau ahi. Khatvei le mi seiphat nachan ding, khatvei le mi seiset nachan kit ding ahi. Naphat laiyin, nahithei lai, nanei lai teng chule loi nahao ding ahin. Nahung hahsat tengle naloi ding hung bei tultul intin, achaina chun loipha khat le ni kal um jilou ahi. Hiche chu ihinkho chu ahi. Hijeh chun tahsan cha khat ihinau ihinkho ahin, i Bible isim le la, eima eima lhaina hi imolso diu aum ahi. Eima eima toh ding Pathen eipeh hi imolso diu aum ahi. Nang toh ding chu Pathen mi koma apepon, mi toh ding nang koma jong pekit lou ahi. Nang toh ding chu toh louva nakoi ahile, toh louva umden ding jong um thei ahi. Chuchu ahijeh chun nang toh dinga Pakaiyin apeh chu namolso teitei ding ahi ti hi. Chuchu hiche i Bible simnau kona ngaito thei ding tamtah umin ahi. Ahin, tahsan cha hinkhoa hin, hiche molso ding khat inei jing lai u chun, adal thei ding, asuse thei ding, ahilou le asuboi thei ding, ahilou le lunglhahna chom chom eipe thei ding tamtah ahung um jin ahi. Phat jousea hi apha namu lou ahin. Job in a inneipi koma asei chu adih adih ahi. Pakaiya kona jong thilpha imun, thilphalou jong imu ati ahi. Achekeu chu ahipoi. Imelmapau Satan mama in nalampi asuhboina ding, nalung ahung neona ding, nanatoh ho jong ngah jeng ding hitam ti. Hitobang chun vel tamtah lhepna natoh ding kaginchat ahi. Tobang teng chule ilo ding ahitadem? Ilo ding ahitadem ti hi tunin ngaito hitin. Pathen cha khat nahile, apha jeng kinem hih inlang, aphalou jong namu ding um ahi. Kipana ding ngencha kinem hih inlang, aphalou hung lhung dinga jong kigo jousa na um ding ahi. Achuti loule, apha ngencha mu dinga nakikoi le, aphalou namu tengle, nalung lhadai intin, imacha nabol ngapcha talou ding, ngah jeng abai a hung bai ding ahitai. Hijeh chun tuni ithupi uva hi, nachunga ipi soh jongle, nanatoh chu molso in ti hi, tunin phat chomcha khat kahin mu ahin, hiche hi kahin sei ahi. Kei jong hin phat tobang, itobang abana hi kamu toutou ding kahepoi. Nang tobang in kei jong hahsatna katoh in, nang tobang in ken jong boina katoh in, nang tobang in kei jong lunglhahna ding kamu in, nang tobang in kei jong lhasam kom aum in, nang tobang in kei jong lungthoi tah a na um kom aum in ahi. Na thilpha bol jong min ageldoh lou kom um intin. Hijeh chun nabol khel khat maimai jong chu min lentah a seidoh a tah chu nalunglhahna ding tamtah ahin bol kom um ding ahi. Hijeh chun tuni hin Pathen cha khat nahi le thil khat hetsah nakoi dinga kadei chu apha ngencha namu lou ding ahin, aphalou jong namu ding ahi. Dam jing jeng ding nahipon, damlou phat jong um ahi. Hat jing jeng ding nahipon, hatlou phat jong um ahi. Tengle kininglhing jeng jeng din kigingcha hih in, nalhasam kom um ding ahi. Cheng 10 jeng cha jong holna din na het lou kom um ding ahi. Sum jong hi kidang tah ahi, i nei le bei, a um um ding ham i ti ahin, ahinla vei vei chu cheng 10 jeng cha jong a holna din na mu lou kom um ding ahi. Teng le, i nei lai a chun koi ham khat ga kithopi chu a bai in, ahivang na hung nei lou teng le, a kithopi ding mi na mu lel kom um kit ding ahi. Tobang chu hinkho ahi. Hichun chun na hinkho a hin thil khat na sumil lou ding ka dei chu a pha ngen cha ahi poi, leiset chunga hin. Ajeh chu hiche hi vannoi ahi nalai in. Hiche vannoi a hin phat jouse chun a pha cha cha kimu ahi pon, a pha lou jong mu phat um ding ahi ti tunin i ngaito diu dei um in ahi. Job hin hiche ho hi ana hethem jeh a chu itobang a vangsetna toh jong le ana hethem in galjona nu chu achang in, achaina lang chu na vet u le Job 42 chang 10, 12 ho chu na vet u ahile Job chu Pathen in amasa sanga ajat chan nia phatthei abohna chu i mu in ahi. Ahivang hiche phatthei bohna mun hung lhun kitna dinga chu akikah a chu thoh ding tam a tam um ahi ti chu i he uvin ahi. Ahin Job banga leiset chunga Pathen in ahin vil kitna chang louva thi paipai jong mi um in ahi, kei jong ka hithei, nang jong na hithei. Ahivanga Pathen chaten thol louva i mu teitei diu kinep um chu kitah tah a tahsan um tah a, na Christian khu na manchai a, na toh ding na molso ahile, leiset chunga hi na mu kit lou maithei. Ahivanga van lama vang chu imacha na suhset thei lou dinga, Pathen nangma dinga akoipeh chu na mu ding ahi ti hi tunin ga ngaito le hin dei um sau in ahi. Phat masa lai chun khatvei jong kana seipoh kha jep tan. Hiche chu ipi ham tile, Pathen lunglhaina mi kiti jong hin ginchat lou lou athoh kit ui ti hi Bible a jong i mu uvin, tulai hinkho a jong i mu uvin ahi. Vannoi leiset a mi tamtah in ahet u. Pastor thupi tah ahi keu hilouvin, alekhabu sut jeh a vannoi in ahet ahi. The Purpose Driven Life kitina. Hiche lekhabu chun mi ijat akithopi tadem? Khanglai tamtah in hiche lekhabu chu asim u ahin, khangthah tamtah in hiche lekhabu a kon chun ahinkho kiman ding dan akihet chen u ahin. Purpose Driven Life ahi banga chu hiche lekhabu a kon a chu mi tamtah in ahinkho purpose akihet doh uva, hitia khangdong tamtah hinkho sem, khangdong tamtah lampi hil, khangdong tamtah pui jang a ana pang hiche lekhabu chu. Hiche chu Rick Warren, Pastor Saddleback Church kiti, houbung minthang tah a pastor pa, ama chun hiche chu ana sut ahi. Ahivang tunin hiche Rick Warren in ahinkho a tragedy ti ding ham, alangkhat lam chun molphona jong tilou thei pon, jachatna jong hin tin teng le lungkhamna atop akhon khe ahin, hiche chu ipi ham ana thoh chu itile, achapa Matthew Warren, aneo a pat mental illness ana nei a, hitia chu counselor them penpen te hon ana hil u, ana thuhil u, chuteng le doctor hoi, ahilou psychologist hoi, adang dang, apa golpha tamtah, chuteng le adang dang, apan atahsan thei dol a agoi tobang tamtah chun hiche Matthew Warren hi ana kithopi gouvin, ahivang achaichai in Matthew Warren hin lungmonna tahtah amu lou jeh chun ama le ama akikaplih in ahi. Hiche a hin apa dingin itobang lom lom in athoh hat tadem na. Chuche chun mi tamtah in hiche Rick Warren hin a ministry hi ahin bol jom jou nalai dem ti chu ana ve uvin ahi. Ama jong chu athoh sot thouvin ahi, hahsa jong asa in ahi, jachatna jong pang intin, molpho kisahna pang intin, lunglhahna pang intin teng le, ama tahsanna jeng jong chu test nasatah a kibol ding ahi jeh chu, anupa uva hiche achapau Matthew Warren a dinga ijat vei atao ahi tadem. Ahivang hiche taona chu akisang lou toh kibang ahi mai in ahi. Hia chun achapa chu mi khut a jong hilou, ama le ama tah chu kikaplih mai ahin. Hichea chun Rick Warren a dinga jong faith on trial ti ding ahi mai in, atahsanna chu test kibolna chu asang mama jing in ahi. Ahivang Pathen in Rick Warren hi anasa joh cheh a, ahin man kit dingin, ahin tungdoh kit thotho in, ahin tungding kit thotho in, hitia chun Rick Warren jong chu phat chomkhat jou in ahung kipandoh kit in, hitia chun hiche sunga chu thil khat akimu e, hiche chu ipi ham itile, ama a dinga golpha, ama a dinga angailu thei tamtah chun tilkhouna ijat lom lom in ama koma tilkhouna asei uvem ti chu ama jong asei in ahi. Ahivangin aman aseidoh lou hel midang in ahetpiu chu ipi ham itile, Hiche chapa chungchang a hin, mi tamtah in ama hi akale lam in asei un, ama ngainom lou ding keu hilou in, ama lunglhah theina tamtah aseidoh un, ama nuisatna, ahilou ama enghouna ti ding ham ahilou le na, akale lam chu ipi jong le na, hiche chu achapa hitobang a athina le, hiche amelsetnau jeh a hin, mi tamtah chun ama hahsatna chu belap ding, kabelap tei ding ahi ti hileu kilom a na, ta chun contribution tamtah aphalou lam a na, tobang chu tamtah in ahin sei un ahi. Rick Warren in ministry thupi tah ban ahin jop lai a hin, hiche aboi laitah, amolpho laitah, alungkham laitah a, ana kithopi ding ho chunga kipa thu tamtah asei a, ahivanga ama langbol a ti ding ham ahilou le, ama engbol a, enghou a ana pang ho chunga vang chu imacha aseipon, gal jou tah in ama jong ahung galkai kit in ahi. Tunin hahsatna ipi ham? Tunin lungdonna kom sunga nakhel u jong ahi maithei. Nakinepna jong kichai ahi maithei. Nang boina tunin ipi ham kahepoi. Naboina khat chu um ding ahi. Tunin Pakai natoh hi molso jou talou dinga kigel a, kangah mai ding hitam, aban kabol jou nalai dem tia na, Pakai mina nangma khamkham a bolna got ho, tohna got ho, hiche ho chu ngah mai dinga lhepna natoh am? Ahilou le, nahahsat laitah a, nangma lama pang dinga nakineppi ho, nalang lama pang jong nahet am? Naboi laitah a, nagentheina belap mi nahet am, ahilou le, angaijang mi nahet am? Hahsatna gathoh iti jong hi, aphatna khat ahung um in, hiche chu ipi ham itile, koi hin eingailu am ti hettheina chance khat ahi nahi. Hichun boina natoh tengle, nangailu hin hechen in natin, nangailu tahtah lou hin hechen in natin, naphat laiya naloi ho, hahsatna natoh tengle, hin dalha o, akona chun koi hi golpha ham ti jong chu hechen in natin, koi hi alhemlhem anei u ham ti jong chu hechen in natin na. Hichun Rick Warren in, hitobang chun achapa lungset umtah a hinkho ana kichai laiya chun, Rick Warren in ahoilou lam chu asei hih beh e, aphalou lam asei lam akihepoi. Ahivanga ama ngailu jouse jeh a kipa thu asei chu kangaito le thupi kasa in, asanga thupi jo chu ipi ham itile, ama ana engbol a, ama lungthim sun a mama ho chu kam khat cheng jeng cha jong alunglhai louna aseidoh lou hi athupina chu hi in kahe in. Hichu tunin nahahsat laiyin nang koi nakithopi am? Nalungkham laiyin koi nakithopi am? Nagincha sanga lhom jo ahi maithei, ahivanga vannoi chu ahi ti ahi ti ngaito inlang, i Pakai jeng jong chu ngaito tang u. Cross a kiput laiya chun numei hon toh lhomcha khat in ajui un, seijui jui ho jong apang jou ji pouve na. Hitobang chu ahivang Pakai in mihem chu ahethem mama jengin, Peter akihoupina khun thil jouse akihe jengin ahi. Peter in asei le dia ahe mama jengin, ahivangin Peter chu ngansena sangtah apen ahi. Nang ding katao jinge, nahung dindoh kit tengle nasopi ho phong ding kit in, kaitho kit in ati khu le na. Ajeh chu Peter hi i Pakai Jesun hoitah in ahechen in ahi. Asei lemna jong khu ahat louna Pakai in phatah in ahe. Hijeh chun akhon masanga thum vei asei lep ding ho jong chu phatah a ana he in ahi. Ahivangin hiche masanga ana seisa khat aume. Simon, kahin taopeh jingin ahi. Na Simon, kahin taopeh jingin ahi. Satan in abol ding dan ho, Satan in nasatah a asuhboi ding dan ho le alhep jou ding dan ho jong chu ahe in ahi, ahivangin Pakai in alhahsuh chom lou ahi. Lhahsuh chom louvin, mihem hatmona hi, i hatmona hi Pakai in ahe jeh in na, Peter jong chu lhahsuh chom louvin, hitia chun kahin taopeh in ahi, nahung dindoh kit tengle nasopite ho nangin kaitho kit in ati chu na. Hichu tuni nang dinmun tulai tah ipi ham? Lhepna hi napan jou lou ham? Nangma nakisuhgentheina napan jou lou ham? Nangma nakiseisetna napan jou lou ham? O, hiti lom lom vang chu pang jou pong kate nati ham? Loi le gol in ahin jou lhepna, hichea chu nalunglhah ham? Tuni nadinmun ipi ham? Ken kahet lou ahi, Pakai in ahe. I hahsatna jouse u ahetpi Pakai inei jeh un, ama ithangvah un ahi. Tuni nalunglhahna jong aman ahen ahi. Nalungthoina jong aman ahen ahi. Nalungneona jong aman ahen ahi. Nalhasetna jong aman ahen ahi. Ijakai Pakai in ahe. Ahivangin Pakai in Peter koma asei bang chun, nangni jong katao e, nahung dindoh tengle nasopite kaithouvin na. Hijeh chun Nang nanungchon le vang chu midang athou ding, nakaithou ding ho chu thou lou diu ahi. Hichun Pakai nang ataopi jingin ahi. Pa koma eitaopi din ama aume. Hichun Pakai nang jong nataopi in ahi. Nahung dindoh tengle nasopite kaithouvin ti ahi. Hichun tunin nang nahung dindoh ahile thou ding mi um ahi ti ngaito inlang hung dingdoh tante, Pakai minin kahin temna ahi e. Tulai tah hi khun ngoi ngoi a na um am? Kei jong kahinkhon phat tamtah hitobang chu kaum kom ume. Ama lhachana itoh nau jong hin phat jouse kihat jong ahipoi. Phat jouse a hi chuti lom lom a galjona chang jing ihilou kom umin ahi. Ahivang gal joulou ti lom lom hilou jongle, gal lel ding kigol a ngui tah a lel tah a ipan kom jong umin ahi. Ahile hitobang phat laitah chu Pakai nanung lama um jing ahi ti hi keima hinkho jong kahe jingin ahi. Lhasam laitah chun Pakai in kidang tah in iseidoh sunsun chu ahin manchah a, koiham hinkho hung kikhel teu imu tengle akidang mong mongin ahi. Eima lam ikivet tengle, o, koima a ding jong phachom jou taponge. Koima a ding phachom jong boldoh ponge. Koima a dinga phachom jong tongdoh ponge. Koi dinga phachom jong chu seidoh ponge tia nang jong nakigelna jenga jong chu ajam, jam lungpu ti mai ute, ajam ding tobang, ajam ding tobanga napanna um ve ta. Ahivanga akidanna tah chu nanunga Pakai ding jing ahi jeh chun, che nahatmo laitah naseidoh, hatmo laitah nasahdoh, ipi ham khat chu mangcha Pathen in koiham khat ahin sukhang jin ahi. Che chun nang hatlou lheh jongle chin na, nangma namangchapa chu lhasam chomlou ahi jeh chun, ding poupou in, pang poupou in kipandoh jin na tah chun um le chun, Pathen in kidang tah in nangma nakithopi ding ti ingaito diu tunin kahin seinom ahi. Tuni hin Timothy, hiche nanatoh molso in, nalhacha natoh na molso in ati. Hiche atilkhou Timothy, tilkhou jong ngai lheh inte kati chu. Hiche Timothy, athusim ho, aumchan ho ivet le Timothy mi damthei tah jong hilou ahin. Chubana, kichase tilom chu hilou jongle na, lhahsamna lenpi jong anei hi, Paul in jong recognize abolna mun chom chom aumin ahi. Hichu Pathen in kichatna lhagao eipe poi atina, che aseina atilkhouna ivet le, Timothy in kichat setna ti ho chu anei kom um ding, hatlouna tamtah nei hiding ahi. Hichun che Timothy mama jong hi tilkhou angaina lom lom e. Isimnau mun khat chu vele chin, akithopiu khat Demas in adalha tan. Tengle midang khat le ni te ho chu, Crescens le Dalmatia ho chu le, Paul in mun dang asol mang tan ahi, kin chom asol tan ahi. Chua chun Timothy jong hi lunghel tah um din ginchat umin, chulai tah chun ama bang banga achanga pang khat ana umin, Luke changseh keima toh ka ume, Mark hin pui teitei in atin na. Chua chun Paul in Timothy chu akoma gangtah a che din akouvin ahi. Akimuto uva asei diu hi, ipi thu ahi dem i Bible a achung tapoi na. Chuho jong chu ana umna lai le ngainom umna dinge, janom umna ding katina ahi. Ipi jongle, hiche Timothy koma chu na, Timothy hatmona jouse ahen, Timothy lhahsamna jouse ahen, tengle Timothy suna umlou dan, na tahsa lama jong damthei behseh lou suna umlou dan. Tengle, lhagao a anatohna lam jenga jong chu, Paul in aga vena le asun jou louna jong chu tamtah um ding ahi, chea chu atilkhouna, First Timothy, Second Timothy, hoitah in sim inlang, Timothy koma athusei sei sei ana ve le chin, Paul in chu, o, Timothy chu aga homtho dan hi akimu thei in ahi, ahivangin last hiche achaina ahin seipeh hi, che chu tunin, imelchih diu kadei in, che chu ipi ham itile, nanatoh chu molso in, Timothy, nahat louna jouse kahe, tahsa jong nahat poi, lhagao a jong, sun um tah hilou jongle chun, Timothy, ken tunin kahin tilkhou ahi. Loi le gol in dalha maithei, Pakai in anatohna jong na, Demas in ahin dalha jong ahitai, koi in ahin dalha ahitai jongle, Timothy, nang vang tunin kahin tilkhou e. Nalhacha natoh chu molso in, ti hi na. Hijeh chun tunin, hiche chomcha tunin kahin sei ahin. Hichun phat chomcha isei sunga, akiseidoh sese, Pakai mangcha le kanom mama jingin. Nachunga ipi thilsoh jongle, nanatoh molso dingin, tunin kitilkhou une. Kei jong toh ding kanei e, kamolso angai e. Nang jong toh ding nanei e, namolso ngai ding ahi. Abul ka kipantil nahi am, ahilou achai ding kon nahi am, nang dinmun chu nang nakihet in ahi. Kei kahile, sautah chu kalang kisong tan ahi. Kachai ding kon jong hitante ti jong chu, vel tamtah tulai kangaito in ahi. Ahinla, phat nunung lang jong hin thil hi apha ngen cha akimu pon, aphalou jong akimu ahi. Kipana ding ngen cha ahipoi, lunglhadaina ding jong aum e. Ipi chu hijongle, tunin seinom um chu, nang jong, kei jong, phat jouse a hin phat pha kimu lou ahi. Phat nomlou tah jong alhung ji, ahivanga na chunga ipi soh jongle, na natoh chu molso dingin Pakaiyin eitilkhou un ahi. Pathen in athutheng ibonchauva dingin phatthei eibohpi tauhen, taona nei ute. He Pa lungset them Pathen, tunin nangin nachate kanitin natoh u le kahinkho mannau jouse nangman namusoh ahi. Pakai, nahetlou koima kaumpouvin. Nahetlou kah a, ana lhasam thei ding jong kahipouve. Namu cheh kahiuvin ahi Pakai. Namu lou koimacha kaumpouve. Chuti ahi jing lai chun Pakai, leiset chu kaum sung u hin, phat jouse hin, molsang chunga kading pouvin. Kum sung jong kagei jiuvin. Phat jouse in kho hi avah sengseng jong ahi chom pon. Phat tamtah chun ajing ji e. Phat khat le nisa mel hoitah kamuvin, phat khat le meipi ajing e. Tengle, phat khat le mi kipapi le mi pachat kahiuve, phat khat le mi nuisat le mi nuisat kahi kit uve. Hita chu hinkho hita hi kahin manman uva, hita chu kakilhai tenau kamolso uva, kanatoh u hi kamolso diu chu hi nangman Pakai, nei kineppina chu ahi. Hijeh chun tuni hin, anom laiya nana tong ding keu kahipouvin, anop lou a jong tong ding kahiuvin. Pakai, abailam na muna tong ding keu kahipouvin, ahahsatna muna jong tong ding kahiuve. Hijeh chun, kachunga thilsoh ipi um jongle, hicheho chu Pakai kapalgal kai uva, kanatoh u molso dinga tuni neitilkhou nau hi. Timothy koma Paul in ana tilkhouna hi tuni, keiho khangthah ho a ding jong kitilkhouna ahung hi toupeh in, hitichun Pakai, phat khat hi vei vei le, hiche hi, hiche thua kona hi kitilkhouna kangaicha jiuvin. Tuni jong hiche tilkhouna kangaichat u hi Pakai, aphongdoh thei ding kaum jeh in nakoma kipah thu kasei e. Alen aneo, nangma joi ding hung kipan jouse Pakai, lamkah lah a ngajeng thei kahipouvin Pakai, amolso dinga nangma neikou kahi jeh un, molso teitei dingin tunin hiche thua konin nangin nachate athah a hin tilkhou dingin Pakai Jesu minin kahung tauve. Amen.